Siop! Siop! Cwsmer ydw i. Dwi eisiau prynu. Diolch. Siopwr ydw i. Dwi'n gwerthu. Beth ti'n mwyn? Alla i brynu cot, os gwelwch yn dda. Cot. Un funud. Na, na, dim cot. Cot. Coat. Diolch. Dyma ni, un cot. Diolch yn fawr. Perffaith. Ti eisiau prynu rhywbeth arall? Alla i prynu llean, os gwelwch yn dda. Llean. Ti'n siŵr? Llean. OK. Dyma ni. Llean. Nyn. Na. Dim llean. Llean. Y tawel. Llean. Tawel. Ah, diolch. Yn olaf, gallai i prynu pot os gwelwch yna?